Y hola chavales, bienvenidos al canal a uno más a los mundos del Auti. Y hoy, antes de comenzar con el video, quiero mandarle saludos a Fausto Llano, a Joaquín Lucy y como es, esperen, y ay, no me sale el nombre, a Guillermina Pineiro y a Valentino Volcato. Él también tiene un canal de YouTube, Fausto también. Bueno, y ahora sí, les voy a mostrar, es rapidito el video. Les quería mostrar unos aviones que me hizo Fausto, por eso le quería agradecer en este video. Este avioncito está muy piola porque le hice bazocas y una merch. Y este, con una merchita sola. Bueno, y eso era nada más. Ya vamos a estar con videos más largos. Y no, nada, le quería mandar un saludo a ellos tres. Y bueno, porque a Joaquín porque me pidió que le mande unos saludos y bueno, arreglamos. Y bueno, suscríbanse, denle like para más videos. Y hasta aquí el video de hoy, así que chao.